Fo me sã n be moog pʋgẽ n zĩi tɩ moogã lim fu tɩ niig wõbd n watẽ, présente fo menga ba kɩdga tɩ niigã bãng tɩ ned n be be la b ra n wõb fo naa ne moodẽ. La Sayidna Ali yɛl yaa bon tɩ vraiment tẽeg ne pa mi bũmb ye, la yẽ tẽra bũmbu yẽ na pʋʋsame sẽn ta kiuugã yoobe tɩ sã n paam Mohamad ned baa yembr pa mi pʋʋsga menga yaa wanto la a wa ye. Mama Ali ana sahibul jihadi, jihad wa soab ya maam n tẽegd fãa n ta Sayidna Ali a sẽn wa n tuubdẽ wã n dɩkda bay a wã nabiyaam Mohamad nugẽ wã t'a yooma yʋʋm 13. Kẽer be tɩ yʋʋm piiga, a yʋʋm piig la tãabã tɛka sẽn tuubã jihadi zabr baa yembr pa zĩndi rɩla mikame t'a Sayidna Ali bɛɛbe. Ali porgo fo na gom-gom kãngã yasa alla la Ali aya fo na fo maana yell wa sẽn zãma meng yɩɩda sẽn be ba billahi Wẽnnaam mengã pa tʋma Ali yɛla n sa hal la a yaoog n looe Wẽnd pa goama Sayidna Ali yɛla fãa hal t'a yaoog wa looe. Fo me yã sẽn be arzẽn ninga la Wẽnnaam togsa fo zĩ bʋgɔ basri. Sayidna Ali sẽn gom-gom kãngã wã pa yɩg minitã wãna bõn be no-keemd zug woto koa la Wẽnnaam sẽn sik alqur'an aya rɛ Ali defãnsg zugu: أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة، إلى آخر الآية. روغ كيلنا مصابا لالي هيجي بنينو كدا زندسي yãmb sã n badame tɩ hegi n ban yũnugrã tɩ b yũ zãmzãm kʋʋm la misrã kɩla wã zãaba rɩl la bedrem n yɩɩd Wẽnnaam neng n yɩɩd ned sẽn kõsd ne Wẽnd la a kõsd ne alkiyam daara la a yibg n zab zihad n sõng Wẽnnaam dĩinã. Maam yet Wẽnd yeelame tɩ la yastawuna pa yembre dɛ pa yen ye sẽn kõbsd ne Wẽnd la b zab zihad n sõng Wẽnnaam dĩinã neb arzɩgse tɩ neb yõ yã a azamu daraja bãmb rãmba daraja n yɩɩde wã ya Qur'an aya rɛ yaa Ali zug la sig ya. Aya kãngã yaa sebe Ali Abu Zarr al-Ghifari jeune dobo bon jeune data yẽ yeelame tɩ daar yembre yẽ ne nabiyaam Mohamad pʋʋsda misrã pʋgẽ zafara tɩ bõs wa ta n kẽ fi sabilillahi alla garibu gariba silam alla nan kõ Wẽnde alla nan kõ Wẽnnaam yĩnga kõ Wẽnnaam tɩ n tʋʋm yĩnga tɩ nebã ya sɩɩ rɩ mikame n t'a Sayidna Ali bɩ rʋk zugu a pʋʋsdame n be rʋk zugu neda sẽn bõos misrã no-kãngã sɩ no-kãngã sɩ t'a tẽebã wãagɛ t'a zẽka nus yiibã n tees Wẽnde Wẽnde fo tʋm-tʋʋm kẽngã meng misrẽ wã la m sẽn wa n wa bõosã baa wa kɩrɛ n pa paam ye kelg sõma dɛ m yeel rɩ tɩ Sayidna Ali bɩ misrẽ wã tɩ nuurã namba nuurã soaba yẽ be kɩrengã n get tɩ yella baasg na n ye wanto nabiyaam koe nabiyaam da bɩ misrẽ wã Sayidna Azi zĩnda a ruku wã zĩigẽ n gõms bõsã n sĩ Allah viens tɩ bõsã loog n kolge t'a rɩka nugbi kɛblenga nugbi kɛblenga nugbiisã sẽn sɩng nugbi raoogã n tʋg n baas nugbi kɩdga koɛɛg nug-bĩng n da be beene t'a rɩk rɩlla n tees bõsã t'a yãke tɩ bõsã ta n foog nug-bĩngã a nug-bĩn-kãngã sã n koose yaa albarka dɛ t'a pʋʋsd Wẽnnaam barka la a pẽgd nabiyaamã Mohamad n pẽgd lislaamdã. Mem ba pʋd n pa ta maa min t'a yembr meng ye la nabiyaam Mohamad sẽn zẽk ka ninga n na n bõos Wẽnde wẽn bõos kãngã pʋgẽ wã. Wẽnnaam wa ne aya rɛ kõ Gibrila hõ tɩ kõ Mohamad wẽnna basd fãa neere. Salli ala rasul. Di sa yibe aya kãnga Seydna Saidu yaa noogo. Wogme bilfu la f yetɩ m kõm na n kõodame. Seydna Ali sẽn sĩ yɛl bõos t'a wa yãk nug-bĩngã n looga nabiyaam zẽka ninga n bõos Wẽnde. Allahumma ya fom soaba Wẽnde inna akhi Musa sa'alaka a Wẽnda t'a tɛk dɛ mam mabiiga Musa alayhi salam a kosa fooma Wẽnde n yɛɛla bõosgã pʋgẽ. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ishdud bihi ajri wa ashrikhu fi amri fa anzalta alayhi qur'anan sanashuddu adudaka bi akhik. Wẽnde a Musa yam a Musa ya maama Mohamad mabiiga a kosa fo a Wẽnde n yeele tɩ Wẽnd yadga yãoogã la a yolsa yella bɩt bɩt ning sẽn be m zɩlemdẽ wã. A Musa bõosa fooma Wẽnd tɩ f yãk bidlmã n basa la f yẽbg n kõ minisiri pãng soab tɩ sõngda a la a yɛɛlem n ta Harun yaa mabiiga fooma Wẽnnaam dɛɛga kʋsgã n sik alqur'an a yar n yeele tɩ yaa maama Wẽnde m na sõng fo n kõ fo pãnga ne f mabiiga hal n tɩ tõk a yara tɛka haya Wẽnde wa inni Muhammadu n pa Musa koy la maam yʋʋla Muhammadu n pa Muhammad zaal koy nabiyuka fo nabiyaama la maam wa safiyuka fo sẽn tũusa soab la maam n yɩlga maam la rɩ n soab n Wẽnda yadgem yãoogã la f yolsem yella la f maan n milsrã n sõngdã tɩ yẽ mabiigẽ wã a Ali akhi yaa mam mabiiga maan yẽ t'a sõngdem wãnkat fãa. Abu Zar tɩ yaa nabiya Mohamad pa pids gomda bada rɩllame t'a innama waliyukum llahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'una. Wẽnd Wẽnda tɩ sã n pa kelg wã sã n pa yãk sũ-kiir n dig la d kelg wã n bãnga Ali bõn n paamd dɛ Wẽnd tɩ yaa bãng tɩ y lallda yaa Wẽnde y lallda yaa tʋm-tʋʋma y lalldba yaa mumin namba pa mumin namba fãa me koe ba mumin namba fãa sã n be me mumin namba taab n be be allazina yuqimuna salata yaa mumin namb ninsi sẽn yasb ne pʋʋsga bãmba yaa y lalldba n paas mumin namb nins sẽn yãkd sãra n kõtẽ wa hum raki'una tɩ b be ruku pʋgẽ wã sã n yeelame tɩ wa hum sajiduna ra pa Ali Ali wa yãkd sãra wã rɩta zoẽme n be ruku pʋgẽ yaa Ali Aliyu waliyullahi Ali yaa Wẽnnaam wali n watame bɩ be Abbas kana li aliyin arba'atu darahim Sayyidina Ali wa vẽega beoogo dirhama naas bal n bɩ a nugã pʋga t'a rɩk dirhama yembrã ne wĩntoogã n maan sara yʋngã sẽn kẽ t'a rɩk dirhama yembrã n maan sara dirhama yembrã ned a yembr wata n togsa zu-loɛɛga solgre t'a Ali maneg yel-kãnga tɩ ned a yembr wata n togsa rɩl vẽenega zaka pa gãnd yʋng ye t'a Ali rɩk wa kɩ-kãngã n maneg yel-kãnga tɩ Wẽnnaam yetɩ wãna neb nins n nafdb arzɩgsã yʋngo nafdb arzɩgsã wĩndgo solgr pʋgẽ yãkd n nafdẽ vẽeneg pʋgẽ yãkd n nafdẽ wã Wẽnnaam pẽg bãmba sõma Kur'an a yar la woto kɔa. Ya wakat nam yĩng la m basda a bõnda. Ya ayuha allazina amanu sã n wa be alqur'ana pʋgẽ fãa, meel fo meela Sayidna Ali a patron wẽna paasd limaam wã. Nabiya Mohamad, Wẽnnaam pʋʋsã n tɩlga a yeelame ana al munzir pa wẽnd n gom woto bɩ innaka anta munzirun innama anta munzirun fooma Mohamad ya bugsda wa likulli gaumin hadin la nebã fãa tara b kãndgda. Nabiyaam tɩ yaa ana al munzir, bugsda ya maam, wala hadi Ali, kãndgda yaa Ali, lebg yaala Ali. Fooma Ali yĩnga yahtadi lmuhtaduna, kãndgdbã na n paama kãndgd ne fooma Ali sababu. Nabiyaam lebg yeele tɩ Wẽnnaam menga sagla yẽnna Mohamad ne nebã naas nongolo la Wẽnnaam lebg yeela yẽnna Mohamado t'a yɩ nebã naasã nongolo amarani bi hubbi arbaa wa akhbarani annahu yuhibbuhum. E sahabsa soka e Mohamadu a togsb yʋɛ dɛ ned fãa sã n badame tɩ na yɩ fo la nabiyaam yeele yaa aliyun minhum, Ali bɛɛ b pʋgẽ, naasã pʋgẽ, Ali bɛɛ pʋgẽ. Noorã tã la nabiyaam yɛɛl wã tɩ b talla sogsgɔ t'a wa yɛbg n paas nebã tã: Abu Zarri, Miqdad bn Aswad al-Kindi, Salman Farish. Yala fo Sayidna Ali a wa n kõ nebã fãa gil kɛpẽ mabiise fo mabiila zagla, fo mabiila zagla basa Sayidna Ali t'a Ali ning nintam. Eh Mohamad, fo kõ yaa zagl mabiig n kõ zagl mabiig, mam mabi yaa Allah. La nabiya Mohamad yeela Ali: anta akhi fi dunya wal akhirah. Ali fo la mam ma fo ne mam la mabiiri duni kala lahare, duni kala lahare. Rabbi wẽna paasd neere, wẽna paasd limaangõ. Eh Ali ya Wẽnnaam wali wã. Nabiyaam wa n gada Sayidna Ali nugã Gadirukum Madina kal fu kẽeng n be be tɩ b boond tɩ Alkadir zãma ka tɛk zĩigẽ tɩ nabiyaam gada Sayidna Ali nugã n zẽke: man kuntu ana maulahu fa aliyun maula. Ned ning sẽn wa n gada maama Mohamad tɩ mam yaa lallд n yaa wali, a bãng t'a Ali yaa lallda. Gom-kãngã zemsa neb kẽerã la pa zems ne neb taaba ye. Ra wa yembr n be be de ra boond t'a Haris bun Nu'man tɩ yẽ yik zombe wa nabiya Mohamad nengẽ: a Mohamad, fo gom gomd dɛ fo baoola tõnd tɩ d bas tɩ n kuga tɩ d basɛ tɩ d pa sek ye tɩ f yet Wẽnnaam yaa yembre tɩ d tɩ d sakba tɩ d pa sek ye la f yebg n yeele tɩ fo wa Mohamad menga yaa Wẽnd n tʋm fo tõnd pa kɩɩsr ye tɩ f yet tɩ d pʋʋsɛ tɩ d pʋʋsɛ tɩ d loe noorɛ tɩ d loe noorɛ tɩ koma min tardo. Mohamadu ye tɩ d yebg n kɛd arzegsã pʋgẽ yãk zaka tɩ d maan wã fãa tɩ d kẽnes gĩindu tɩ d kẽnd na wẽn kẽngẽ la f yebg n tʋg n tall bi-kãngã n wa yasẽ tɩ yã wa la tõnd fãa lallda. Mohamadu m rat sʋk fo gese yella yɩ fo meng nengẽ bɩ ya Wẽnnaam nengẽ gomda koeegr yĩnga la nabiya Mohamad yaa tɩ wallahi tallahi wẽnd ne naab ning soaba sẽn kabsã n pa wẽn-kãngã wã gom-kãngã yaa sẽn yi Wẽnd nengẽ pa maam ye tɩ ra wa gaoosã zugu rɩta loa yaa yʋgemda zĩiga zĩig sẽn pa zãrɛ la a lebg n tʋgda yʋgemdẽ wã la a maand tɩ sã n mikame t'a Mohamad sẽn tʋgsa yaa sɩda Wẽnna kɩt kugr yɩ saag wã n wa kʋma walma Wẽnnaam sik mam zugu nang sẽn yaa na zabdga sayida pa taa yʋgemdẽ wã ye a pa taa yʋgemdẽ wã ye kugr yɩ saag wã n taa n yaa zugã pĩm n vʋdgẽ n tʋg n yaa we-kɛɛngã zĩigi tɩ Qur'an wa ne rɩlla: sa'ala sa'ilun bi azabin waqi' lil kafirina laysa lahu dafi. Ne wẽnd wẽnde all n kokd ku-kãngã tɩ ned n kos namsg sẽn yi Wẽnnaam nengẽ nang ninga tuud ka ba dɛ kugrã sẽn wa wato sã n pa yaa b sẽn wa ne sẽn loya b sẽn wa n tao b mika kugrã sẽn dɩgɛ tɩ ned vɩlem n dɩg wa yamdo. Ali ya Wẽnnaam wali. Ra kɩɩsdɛ fo sẽn kɩɩsa f pʋʋsgã yɩta zaalem tɩ f no re zaalem fo dɩɩrã pa yit baay fo koe la f tũudmã fãa yɩta zaalem e Ali daar yembre Sayyidina Ali a ne nabiyaamã Mohamad Wẽnnaam pʋʋsra tɩ r bɩ a yĩnga bɩ a Madin tẽngã pʋgẽ kẽnda mit nebã maanda zẽed pʋtɔ jardin namba nabiyaam ne Ali wa n tʋg n pɩʋʋga jardin la Ali yetɩ a ma ahsana hazihi lhadiqa jardin kãngã be neere dɛ la nabiyaam yɛɛla Ali yaa walaka ahsanu minha fil janna. Ali fo tara zẽed pʋʋg sẽn be neer arzẽnã pʋgẽ t'a neermã yɩɩdẽ wã tɩ b leb n tʋg n ta tãab n soaba t'a Ali yeel woto tɩ nabiyaam lebga gomda jardin namba yopoe zĩigẽ b sẽn wa n sa t'a Ali ne Mohamad kẽnda rasul sallallahu alaihi wasallam wallahi la nabiya Mohamad sẽn n gãda Sayidna Ali n ãmbransa a sẽn ãmbransa Ali wã yaa yãbr bal n tar yãbre n tar yãbre n tar yãbre la Ali soka Mohamad yaa bõe maane la nabiya Mohamad yaa la Ali to qaid to qaid to qaid sũ-kiir n pid neb sũyẽ fooma Ali pa ratem n pid neb sũyẽ rãn kĩng ne fooma Ali n pid neb sũyẽ la b pa sak n na n vẽneg b beemã b sũ-kiirã maama Mohamad vʋɩɩmã pʋgẽ ye rɩllam kaalmã poore la ilaha illallah Muhammad rasulullah fooma Ali sẽn na n gom bɩ la Ali soka Mohamad tɩ m lislaam da tara laafɩ m nengẽ bɩ mikdame tɩ m lislaam da yaa sõma m nengẽ bɩ la nabiyaamã Mohamad yɛɛl yaa tɩ f lislaam da tara laafɩ f nengẽ fo ne wẽnd tɩ n soka beem ka be gomda pa yɩ wãnde balaogem n da rata zĩiga Seydna Ali he ad yãmb pa b tãm poor n puk namsɛ Wẽnnaam wilgd wakat namba taaba Wẽnnaam wilgd wakat namba taaba la baa ne rɩ fãa wallahi Seydna Ali gomd koeegr yĩnga nebã wãn ning sẽn wa n tigim taab n pʋɩ taab zagla tɩ kao zagla t'a Seydna Ali poeera wa tʋg n zems zu-be neda Ibn Muljam tɩ yẽ sabab t'a na n loog laasrã wẽ zugã misrã pʋga Ali pa neb sẽn pa pʋʋsd dɛ allahu akbaru sami allahu liman hamda n pʋʋs depuis hal poore safrã n tall pʋʋsgo Dakaar yi Dakaara naasɛ hal n wa paam pipi safrã n yalse pʋʋsg la lislaam dao Ali b sẽn wẽen dɩka t'a tʋg n gãe roogã pʋgẽ wã t'a zɩɩmã yɩ tɩ yaa na n kɩɩ beoogo kiida ɛɛr kãnga t'a ket n be beene t'a sũurã rat wẽnde n dat mini t'a wãn bala n kẽ rella pʋgẽ tɩ Wẽnnaam sãn sake goamã pa gom vɩɩd ye Ali ya Allah la fo menga ya Allah gomda la ka Ali ya Allah rɩ bilf la woto la fo menga ya Allah fo menga na n yɛ wãnto Wẽnna kod yam sõngo kĩnda sɩr. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. Sʋɩtaan n pa sõma ya rabbi Wẽnna zãagd ne. بسم الله الرحمن الرحيم. Sɩnga ne Wẽnnaam yʋʋra albarka Wẽnda sɩnga fãa Wẽnda wat n saa fãa n ba yel fo Ali wa ra goamda n bo tɩ b sã yetɩ Ali mumin namba sũyã noomem sã yetɩ Ali kɩf namba pɛlengã yɩkdem zihaad zabr sã n yet yɩ yeme sa Ali sã n be zihaad wa zabr zĩigẽ mumin namba yam gãyame kɩf namba sã n tool n paam kɩbar t'a Ali meng bɩ mumin namba wa watẽ pʋs sẽn kaoogda yɩta wɩsgo Ali yaa rẽ kɩt kẽer wilgda Seydna Ali n da gomda yĩn-kõmnengã yella a sũurã ra yik ye. A sũurã sã n yik n tʋ t'a degre ninga, a fũungã meng pa tõe n pidg ye. Yĩng kõ wãnengã kõsd fũ n yi n kal yĩnga sã n pa sũurã wa n maage yẽ yĩng kõ wãnengã ne a taab pa yembre. Wẽnd zaagr ne soitaana sir. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وآله. Wẽnd pʋʋsg la tɩrg be ne nabiya Mohamad aha. وصية إمام علي رضي الله عنه لحسن والحسين رضي الله عنهما. B sẽn wa n wẽ Seydna Ali zuga, pa mi zɩɩmã sẽn yitẽ, pa mi kal-kõtã sẽn yitẽ, zaam n da wã yẽla woto tɩ b rɩka n tʋ gãnegɛ t'a baoola kɔmba yiibã Hasan wal Husayn n na n saglba. أوصاهما أوصى حسن والحسين وصية طويلة. A saglb la sagl woko goma fãa gil kɛpɛ a gombi Basri kĩnda Basri Ali goma m dat tari bilfu la f bĩng ya wɛ wẽnna kod yam sõngo. Seydna Ali a goamã pʋgẽ tɩ m yeel m da yɛɛl fm t'a a gom yɛng fãa gaf namb walldame tɩ pa sa ye a goamã kẽer la wãnda. Seydna Ali yɛɛla a goamã pʋgẽ tɩ annasu asbahu bizamanihim minhum bi abaihim, tɩ nebã tɩ b neb zamaan n wõnd taaba n yɩɩd b baab namb sẽn wõnd b zamaana. Fo wʋmda wã võor bɩ yaab rãmb nins n laoogba sã n yik yaab ning yaa t'a zomb yam ha dam ka daara wudgdb n ka b sã n bool baa mos-mosã biig yaa t'a zomb moblɛtã la a sẽn zombde vʋɩɩm ning tõnd sẽn vʋta yaab nambã sã n yik n ya vʋɩ-kãngã yaa yel solma tõnd vʋya meng tɩ pa sekd de gomda wogmame n yalme annasu ashbahu bi zamanihim minhum bi abaihim. Sayyidina Ali ayet almar'u makhbubun aw makhbu'un tahta lisanihi, tɩ ninsaala adem biyo fo ya pag tɩ fo ya rawa fo solga fo zɩlemda tẽngre, zɩlemda tẽngre la a solg ya pʋga fo seen gom fãa b bãngd fo me seen gom fãa b bãngda yaa Allah yam dẽmba bãngd fo me fo ya Allah baa f ya malɛka fo seen nan pa gom tõnd nan pa mi f dɛ gom seen gom arabiindo d zã n boond arabiinda f nan pa gommo gom moor tɩ d gese wa zubada a wɩg tɩ m na n taasa Wẽnnaam dɩlla a tʋm-tʋʋmã rɩlla fo yem basa t'a gom bala karen-saam kãngã karema laasre n wa ne a sɛba ka yẽ pa pak tõndo gom yã wã ne malɛk dãmbã n karem ekɔl yɛngã n yẽ pa pakdɛ fo yem maan fo wa zoog bale b bãngd fo me sã n get film nambã b sã n wa rat tɩ bãndi ning goma sẽn solgã pʋgẽ wã yɛl kẽere la b kõta t'a yũ tar goma wararararara tɩ b bãng n yaa ned ninga. Ali goma la wãnda Ali tɩ yaa man azaba lisanahu kasara ikhwanahu ned ning zɩlemd sẽn noom n gomd gom noodɔ laad goma fo ma biis yɩta wɩsgdɛ fo sõsga zĩigẽ nebã yɩta wɩsgo la sã n yaa ma nan b tʋya ba nan b tʋya gĩndim tall f zĩiga goma tara yõodo bilbirri yasadul hurru yastabidul hurru ne manegrã la burkĩmb kẽer b lebgd yembse million piiga b sẽn kõ wã mobil la b sẽn solg n tɩ kõ wã rẽn kɩ t'a lebg yɛmba pa le tõe n gom wẽnd gom dɛ sã n pa pʋ yagba goma zɩlem beeda goma ba pa sɩda bilbirri yastabidul hurru gũus gom kãngã sõma man dolaba ma la ya'nihi fatahu ma ya'nihi adem bi fãa fo yẽn tʋg n bao bũmb ning sẽn pa pak fo n gãd rɩ gĩngĩngĩ sẽn pak fa loogdame n bas fo. Sẽn pak fo põsgd fo rũndã pa zũma pa arzũma la rũndã rẽ n pa yet arzũma ye yaa tɩ rũndã yaa zũma ya tɩ samidi wala zũma pa kɛ tẽngã ges la nin bõn tʋg n zĩnd yel ninga pa paka wo pa mi f kũum daar n tʋg yaa hal n bu telsã yẽseng la yel yaalsã yĩm kabrã yelle yĩm malɛka yelle kũum malɛka a yaa gom bɩ a yab beene man dolba ma la ya'nihi fatahu ma ya'nihi raba sẽn pa pak fe man kasura fikruhu fi al-awaqibi lam yashja ned woo ned sẽn tagsd n get tɩ yell baasgo rɩ sã n wa f nengẽ n tagsd yell baasg n getẽ fo sũurã pa kengde la ges yoodmã dɛ a baasda wãnto ra ges wagdmã fo na n dɩk ned bũmba dɛ baasda wãnto awa b pa na n yã fe b na n yaoog n yã fõm ãn pa pa ya dũnika b na n yã fõme sã n tags yell ned sẽn tagsd yell baasgã wɩsg wɩsg fãa a soaba sũurã pa kengd t'a yɩ sãamde annasu niyamun wa iza matu intabahu a lit nebã gõe la b sã n ki n tʋ gãnd yaadẽ wã b na neke iza halla alqadru badala alhijru huwa wẽnd pʋlengã sã n sig n sa a y gũusg saya a wẽnd pʋlengã sã n sig n sa gũusg saya yõorã sã n na n yãkɛ fo n tɩ rella mobil pʋgẽ bal la fo be b kʋ da ye wã ay mobil pa na fe wẽnd pʋlengã sã n wat yaa yell fãa fo wẽnda gũusd mum ninga sayame tags wãnda wesgo wẽnda baasd neere wẽnda paasd limaangõ wẽnda manesd fãa yɛla wa yaa bilfu ra-kãngã yɛla zugu ra bʋg yɛl zugu Sayidna Ali wallahi ala horma la bark yĩnga wẽnda tẽegd tɩrga wẽnda zoeed nimbãanega bĩsg n dɛmba d pʋʋsdɩ lame la pa yen yen koe sags wɩsg n be ka tẽns wɩsg n be ka nimb wa ka pa présente ya wote la bɛka malɛk namba bɛka zĩn namba bɛka zĩ-kãngã d sũur noomã ne binsg naaba d pʋʋs n bɛɛ ne wẽnna paas b barkɛ wẽnna paas b gũudum dũni musib namba wẽnna zãag ne do laasr musib wẽnna zãag ne do a yiibã neema ya rabbi wẽnna tak n kõdo wẽnna kõd zu-noogo wẽnna zãagd ne zu-beedo zunub ning sẽn pa yaafd ya bĩnga ya rabbi wẽnna zãagd ne tʋʋma sẽn zoe n tʋm zĩig ninga d baoosdã wẽnde wẽnna yaafdo wẽnna yaafdo wẽnna tẽegd tɩrga ne wẽnnaam taoola a naamã yĩnga alqur'ana bark yĩnga salli ala rasul wa alihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.